USA ram chungai hin USA an phak teu tika refugee asylum immigrant timi pol kha apun phunio me mai he kan ma ko ramin USA arak phan mi pol he asylum manan sedeu mo refugee manan sedeu chun te hin ha pol dong hita zeda adan nak asi mo chun kika refugee and sidonga asylum and sidonga khwa sami pol khwan saktika hin de bantuk chawbo le nun vo le mo chawza sina de bantuk akhwin ji te na khida nan nga khomi si chon tuan vo je nan ngai ti bantuk kha atoi nak te ne cha pakhat nak generalin ma cha chu thai kan du mi si kan le ding mi na hi phun ni then ka du pakhat chu fact anti e khi karuan nak le ka sadu tha khi silo in zaida si fact kha ju en zaitin da ti US ne zaitin da ti ti mi fact kha ka chim lai chon adam pakhat chu ka sadu tha kha ka chim lai ma kha zangfa nak te rakathen tia ko ti kha chima sa ka du fact kha chu khoi kan ka hal mana khoi ka mun pawa a ho ni an ka hal zong mana fact chu fact in akal ko lai hi chu asadu tha asi tia an ka ti sia ka chu ma kha chu ai asilo hi kapal asia chun rakarem pia ko kalom lai ama belte kasadu tha asilo ti mi kha veya upalong te ki highly educated long te nan si ma kha chim sa ka du e atu e moderator ni na ka hal mi bi fang kha khun thum phun kha chu refugee ase adang pakha chu asylum ase adang pakha chu immigrants ase chon adang pakha chapri ka du ma chu atu e kan thek leng mang mi pelewa le thang lai lai ta IDPs ti mi ki internally displaced persons ti mi ki hi bi fa hi pali hi an okay hil kan to mi pakhat an hi atha mi sia khan chon mi phun cha ka si kon se kati ma cha ai ama belte ke 1995 in Mizoram boiliwa Mizoram ummi atu puro lok te ne khan UNA sia ka vador ding an ka tha e kha sarampur in BB ka di ka kha se kai kha mera hol kha tlom palati khodi ummi ka se chu cha chan ka tha mi ka se 1995 ni hi ni ti anga ki foreign gongs UN asizong Asia level sio US chawza zong a hin control ve na ki kumkul le kumnga reng lo se chang chu cha chan ki hoi ban tu ke siu si lo cha a thenga ngai ding ka se a hal nga ngai ding ni mo chenai balei chum chu thenga la ti mi cha kan hal bi chum kho lo ge chenai ka feel na na chun confidence na ngi mo ra ka tu ke ngai kan kum zong ni a pek ve chang te chu cha kha be phang pathum kha pali kha ko bun chim sa lai United Nations bi ni hin 1951 UN ni hin refugee definition pi kha anak chia cho atoi na kin chun refugee ti mi razam hi definition hi mi phun kha sirong a mo asil harnak atong i international boundary ramlenga ramlenga azammi kha refugee ti antina mi phun kha sironga asilawa religion ronga semnak atong i chun political opinion and the ral kap chau zakadu lo tirwanga mo kharong a khan an rama an him lo i ramdang azammi kha refugees ti antina e atu himitam pi ni an pak mi chu tu nan ka hal mi ka du ngai zi chatia mitam pi ni an ru pal mi chu UNHCR ni refugee kan soke akan pe ka US kan kalti kha an ru asen a policy ju makasela a policy ju Washington DC ya US a chawza ni a lai mi hi krifa an si seman tong ko ti ka kha an thei tu cho rakap chawza uknak tang seman tong ko ti kha an thei tu chu cha chun
Washington DC ni policy choi atu zong hi ke kan nor leng mang ni cho kha chin refugee hi kora me refugee zat la village hi zat la usilo Asia tang hi zat la ustika bichan a number kha atu achia chang ta chun na ka ki President Bush le President Obama an chana kan chun village chung pi atlang pin thong somria thong sete kan ma Asia khwetang kha thong herian asitika kan Malaysia le kha tampi an rak phan Washington is the pechana atu amika UNHCR ne implementation of atua ka US minung thong tha tha ka du na hi rasogulo ti khase ama belte an wasok tika khanchon an tuan bia kha tanakama an wathu mur sensi man thu makha kha avasiko policy ta tak che Washington DC ni hin achia mi si atui UN ni definition refugee atu amikle US ni refugee definition atu amik akati vale churam yate Australia no den ma akati mo kan ma chini puncha angai ngai lo ti cho atu biak na hi asi pakhacho religion ni khri fa hi kan velo kan luat lo restrictions of prosecution ti kha Washington DC ne tha te the chu cha kan ma American Baptist mission an ma thong an ma zong kha an thol na ti mi kha an thei tok mi se ni he kha pakha se IDPs le ka lu lo lai atu e palewai umin ha ki ral ronga azam ko na in international boundary sini Malaysia le asilawa India le an kallo cha ram chunga umi ki IDPs di antin ha okay asylum tu chu a definition ka akako ama belte US ram chunga ta chuna ka ki visit in arai hi ka asok mi kha makha US ram chunga asok mi asylum kuam kha US territory asita kuam I asok mi vial te ka asylum an si refugee selo sinai a definition tu ka akadiko refugee definition akako ma belte US ram chung territory chunga an sok cha khan asylum tian din ha okay chon adong na pakat immigrants timi chu ke hi atu US citizen ka se kanu ka au ka pa ka au kanu bi ka au ku u kana ka au na asia cha ani kha green card in andra khana kha immigrants apem mi tina ka se John atui refugee le asylees longkha refugee kan sia cha kung khan thwa permanent residence and the green card timi ki sokho si permanent residence azungzal kho se kunga nuwa US citizen akhan sokho se US citizen si chang ka US minung chowo vial te kha kan ngai kho di chang kan khati chowo kan ngai kho lo mi pakhat long lo US president kan si kho lo US president sitting cha chun US ram chung achok mi si ka hau chalo wa chun citizen kan si chang huwa chun ke kan rights le responsibility kan chowo le kan tuan wo azai zo ya de kha ke kan si ko chang America ra ma chok mi lai mi kan fa la por khataไปpresident อันนี้จุโคเตlai mam hai le ya mo chu sadu ka tha atu zong ke via vote eu chon an ma local politics dong a hin itelu tia ka tin ha e much atu e kan ma CM ni thasang pakhat kan chot ni chu kan fanau le pol kha batak te local politics a andu acha Republican party um ha se andu acha via Democrat ko ha se sene step pakhat na zo vote pen ha se political campaign etel ha sala ka kan fanau le tu hi peli panga chu kan ni chon pa leng mang chang na batak te politics etel ti kha ka for cho ma na min rak pek mi UN record kan ti ko la chu ma kha UN record kha candidate na chin mi phun kan min hi to ning si ti mi kha fyang reu in pan hi na ka thai kan du mi si kha UN record chunga atel chang mi min le mi phun min kha ram thom nak an phak te ka
vậy khen thành khó xem mà sao lâu ta chọn naga Chin tin Malaysia kan UN akan epeksi cái tu Chin cái gì anh tiếng ha US an praktika Chin cái selo cái ta Lautu cái gì dia và tin ha selo châu gia xin akan khen thành khó xem mà sao lâu US châu gia record kha na ti cha khan cái mà cái experience kha mà tu cái chim lại chọn cái mà ni cái mu mi fact kha cái chim lại quam gong aratika khan kan khrifa buni na ka lai tian ka ti de ka pathian ona ope se lai ka ti quam voi kha ka US châu gia ka chim ha ka kalri ka chim ha tu khan President Bush achan kha si quam kha akan la ro lo bi in UNHCR and headquarters pi hi Geneva si Switzerland asi ki UN ni General Assembly pi headquarters pi ki via New York ummo senan UN agencies tang akhen ta chuna ka UNHCR temi agency pakat ki Geneva Switzerland ram human rights ki Geneva ummo kakasi anma headquarters pi Geneva ni khan ka Malaysia na rakton khong hamo ti kha som nak sa kha ara Geneva le khabiara te ka Malaysia tu kha kavakal I ka chimdu mi cha Malaysia kum khan acheu khan ni chon holle atwan ngan ti aman ko international ama belte ka kalha na ka ti min ha cho UN ni na meeting po ka tel kholai mo ka ti ha na tel lai decision making ti na tel I lai te khan ka ti okay ka ti ama kal mi se chu cha ka chimdu mi cho UN ni chim kong he pe tlai na Malaysia kong a chon ka thai pa din ni US a châu gia I kan rak lu na kong he châu gia ni record tha te engei ma chu chi hitin a kan lu châu gia US châu gia record ta kan ngei tu he an record ta hitin ke upalong tin an si ko chazin an tu ning mo status an tu ning ke country ti mi kan deal okay nationality mo akin Burma ti anti okay ma atanga khin US châu gia ni akan tanzong ni ke zebo bo thei di khamo nan thei ko cho ke wanu ko akan thei to ma ke ethnicity ti anti ma ka khin Burmese tin a tho ze chate alphabetically na ka le bi na tho so bi han arakani na tho ma salo indi mo kapal ko Burmese si ko re ti karwat Burmese nu akan ze dara da chin ara CHIM katakin kachine ka rene ti ka avakal forma chu cha chun hi ka zong me kati ton US ni akan lak te ka Burmese sin akan lalo chin in ko akan lak chu ache ka kan naw le ni an the ko ha lo US citizen sin zong hen Burmese ni ti ta chu ule no ni Burmese ni mi ko ti nak pe si ko chu ti ton sama zong ache jan ngai lo ma ka US are baka aram kong akan chun Burma ti ami phun ti aka chin akan ti atang pakhat umuri native language ati ke kan tap ti hol akan Lautu ti se Lautu LAUTU lutuk lutuk zong ni rakahal na sal lutuk ti lo hi ti ka pi an thalai okay yang lapong rakahal na salo kachim thalai ti dim zong rakahal na salo kachim ma hi fact ase ko opinion karu anak selo kasadu tha ka wishful thinking zong selo fact ase US achauza record bak se US achauza ni koram ko kha thi to tanzonga khin rian tun tam tok chu an kan thi tok chu to ke ko ha thiam mi zong num chungwan kan thei ta tak cho Malaysia khan refugee vasok ti ka atui min chazin win pek ti ka khin CRC le ACR min va pek te chi min alut ko asina in male hol kha ta chona Lautu cho tha te hol angai mi si an thei cha angai mi si de an thei mo ma te ka Lautu ti kha min khan pek chu ka source ko phun ni US achauza ni ko ram chunga min thoma mi ka chimpi ne min thoma me ka Lautu din chang
so pakat adang pakat ri chu refugee avasok min ha ni Lautu tin min chu yan pekri chu cha a US a chauza a nangan chayi wunji thana a record chu Lautu ti adang min zai min mat lo ma cha chu record bak ka chimi e ka kharwa nak khetkin vasi se hitin vasa kamer mi pakhan mat lo ma cha chu fact ka ti mi ka record ka si ko okay Lautu hi kan thlen pia ku Bluetooth ti bantok kha watin ha salata kamantok kha US chauza ni hin te thina vai châu than kho nak lam mom lo US ni zaitin da an hal kho na temi philana policy tu ning US chauza ni rian atuan kan ti te ka khin federal government at department pathum pali pian cho ramdang kong asetika hizati kalak lai ti ati mi khe nangan chaji unji thana ni bichana ka to chu nangan chaji unji thana ho sina arat ti president sina ara ma khi thana khanum chun ahoda refugee se lo di interview tu kha lagwa ka ansi just USCIS DHS Department of Homeland Security se US an phangwa an aiding kong paisa bom narvia te atorel tu HHS and the federal government Health and Human Service cho atlang pi phuntumanum don atu resettlement agencies kan timi na atu na banchi me khetole kan timi pol kha kan ma minglain chacha chu church world service kan ha pol ne ka antorel na chu cha federal achauza record ahin atu state department nang chai unji thana ning te khan lawa ka zong di HHS zong ka di in khase HHS and record ka zo lo lawa ka and record ka zo lo sinain record to just state department atai di an ma tanga Lautu mi khase policy ko nga chim ka du ni cho UNRian 20 ka US achauza pin rian 20 ka khin ki bifang pakhat abi pi nga ngai mi cho consistency ti mi se consistency ki abifang akat mi cho inconsistency di kasi in mo ma ka ki policy a rian 20 ka abi pi nga ngai mi cho consistency ti mi cho Malaysia achimi bia khale nihin achimi bia khi akhat lai consistency consistency ti mi cho Malaysia mong phiu ati US apak nu mong me ati akhan cho inconsistent achimi ka amasale akat no ma kha chauza rian tun na ka UN asizong atu lawa ka asizong hen US yang apa pi ngai chuchu si ta chun nak atu hi kan ma chimi phuni har na kan to hi kong he US achauza zong atu tu kan ton leng chang ha chuchu mi the ko la fraud anti mi kha Malaysia in atu tiang an tang ko US zong tu piet na kan ngai an au than leng mang chang ha tu hi thongpang nan thei pa ko lai ka Lautu chungzo num shim lai mo lo tha lo khana kha Malaysia an chimi khale hi kan praktika kan an min pol kong kha do in ka no chu cha chun ken a na di khamo ken kho se chalo ma ai khasi ken kho asile silo ti tu khachu hi ka hin kan ma Australia le zong so si ba ne khadi ko lai koram tu je fyang ta ka the US a chun min khen di mi hi zero nga da min khen di mi hi atang pin chun ke atang pin chun pathum he ti ko sa aba pi big pan hi se nu long ni in ko min chan khen chu zai ka dan khen va an ngai te ka last name an khen an va he ani chen te ka an last name kha
an lon than chu cha kan ma chin mi phun jong tu hi ka phang hua in min hello bi an thlen ti ka khin ke chu lawa ka sining lo chu suspicious ta chu na ka kan fanu ni và ange sia chun ke ka last name chum mung asi chumo HMUNG ka fanu ke tu him mung asi re chu ke và avange ti ka khan ta chun na ka mirang pa khi Johnson khi alas nim visislo mung kha alon lai Johnson ka visiko ha ka khot avakal ti ka khan hi chu natural và ange mi ni amin akhen mi hi chu và ange ti ka chun ti kha hi kai kan mak US context akan chun understood ban to chenai khai amin khanu pakhana khoda avakal amin kha thlen than asia kan chun ro ami kha chu awa he ani thlen hi ta ti khase a reason kha mak khase chu ke Lautu kha tia US chawza record chang e UN zong chang e hi kha min dang e kan thlen asia khan chun asi khomo si kholo ti tu ka chu phun dang chari use ama belte atua Malaysia antang ri chun ni pila fa au nak ding zong kho umri atu fraud case bi zong kha aboiri te ka atu ke ti mi kha inconsistency ti mi le consistency bi ha ara kho mi se so an lutu zong ne rakal na salo ka chimlai hi dia hi min kong cho bu min asizong nga ke min kong ni khen kha cho ke atu ka ti mi kha sai ka ti lai atu fraud case bi fraud ti mi cho atu Malaysia akhin lawa ka ni individual all le kut bak hiti thira se cho ka chemi vial te he ke bidik the truth bak bidik kan chim na ti se kha bidik low sia kan chon fraud lil hol is US aluti ka se ma atu lawyer pon ha kan chon ha te ka consequence api ka chu je de se deportation ko ram kwat khasi ko America cha alot tok mi ram nan chiti ka khan min gong amo tu nai na chimmi UN ni chawza ni de khan chang mi min Lautu ti mi ase ko mi kha Lutup ti mi a chaw hlang mi minau pol le Lautu ti mi minau pol kala khan pakhat khat na ke pa se so se lo lo mi piata na ke pa chok so se lo US chawza upadi ni makha ji tinda amuning se lai ki refugee ti bantok im bantok ki US phaki khot ahin lawyer ni irarimu an kan ti ke zong hi ta chon DUI kan de jury an tlai ni man ke cho sinil hawo ka ti atu nupi le au mi zong ki sinil hawo nan ma tu hawo ya ka ti zai cha tia kan experience atam vel chang te ka experience da kan chon piak ti achon ki refugee bantok hi ka upadi pakaka chu phok le hi ka US citizenship mi upadi pakat chu phok ti ka kin consequence ki api ki adam ta chun naka Mr. X ni lainong salo Mr. Y ka vatha selo citizen asi sia kan chun thong atla lai thong atlak di tik khan achok lai hi kam ko lai asina in US citizen siri lo mi refugee ni pakhat kha avatha sia kan chun thong atlak long saloi ama I aram ak deportation kuat khasi khatate te wa cha akhin ke ni ka ti le mang mi ha chu kan dam lo ti ka si jong kan pan to kin kan ma refugee ara ni le bang he chu
nu pi out tik zong a khen sini thanglo nu la panan out tik zong sini thanglo sini lo je han to lo ti kha ho ka ti ton ha mo ke ta chun na ka e le bi kha an min kong kha buai sa la kho dan ho phan lai che kha vật tuộc u lo ke chu sining lo tia tu chi so lo kam khat lai sini ve sining lo kha lo okay nang na min chu khoi ka USA tin na rak lu ning ti kha cho ka hal kong ha mo zai min in da US na rak lu zai ti ka da na khen zai rong na khen kha ke common sense lawyer kan si lo zong wan nan ma chiu zong mo kha thi le khau Malaysia become nak tu en kuama become nak tu en ku thir bakin hi to ko kamina si hi kanu si hi ka pa si hi ti become nak rak tu achang ar lut ni kha hi ka phak ka kha cha si than lo to ko ti a khan chon zero nga da ni si than lo ti mi kha a reason kha tha tin ke well founded reasoning kha affect tak ni kha reason kha lawyer si lo mi ni kan common sense e kan tuak ti ka khan chu cha ke atu liu chu het lo mi ke het lo mi boy bai na kha achu asia khan chon minung pakha cha lo long se lai lo khrifa bu khala bu kha cha lo long se lai lo zapi cha tiang khi a boy ter kho mi thil ase do pay chen thang Lautu meram ti mi he ma chen nang je tin na ro ni se mi phuti mi he identity kha zen da sum kan ta lai ti mi kha chu ro cha hau atlanga kan vu rong ma si ta chun na identity asum ta na silfia na he ta chun na pakhat asi kho mi hol kha asi kho chamo kanum nak amun ma atlang allocation kha si them kha si tok lo cho ta chu kan identity pakhat chu kan literature kan hot kha kan thuam ma deu he sakola tam deu ne chun ke ti kan thei kho to ka ta chun na ka UN indigenous kong ha UN ha Geneva teng bia ka kan rak chim ve te ka khan ke kan ton mi ke experience ha kan chun vaya ama i a definition le atui keima i mi phun kan ti mi kha hol in define kan to e literature in define kan to e lam culture in define kan to asia kan chon Lautu hol tha te Lautu literature ba cha tiang tha te nge Lautu lam ke ade de voi chi cha pakha ni lam kha identity kha tha te ange mi kha nen sitika a pengtlang zong cho allocation to cho phun dang si salamo avadang de ute chu cha penglatlang min asi tal Lautu ki penglatlang min asi kan ti se okay sia chun define rak to ave to rak fil fi ate to zitinta kan ti kha tha te an kan chim kho haw mo kha an kan chim kho tung lo sia kha chun an ru an hin pe an chim hi ti kha intellectual sakala chun where intellectual sakal ka te ka upalong the intellectual long the highly educated long the nan si pai mo kha be phang ka man ni se chu cha mi pakhan ni mi phun kong a khan definition kha tu atika khan okay zero da si te kha asum ta na kha angi kha haw